Tuensang Town laga Bazar A Ward 6 te jua kali February 14 rati te dangor jui olai kena town laga main commercial area jolai dishe. Jankari pa hisab hadsa toh rati 10 baji nishina te hoishe. Hadsa te bishi dukan, godowns aro kunba residential ghor khan julishe koi kena jani paishe. Kote second hand shops, tea hotels, godowns, first hand shops aro residential ghor khan shamil kure. Bazar A Ward laga chairman Imlikhaba Anar pra janaishe ki hadsa pra bishi business community khan nuksan hoi kena ase aro kunba families khan toh ghor nathaki kena ase. Chairman pra koishe ki hadsa te cash ekla nuksan hua nohoi kena properties worth lakhs upor nuksan hoishe. Khobor hisab 11 cylinder phutishe, hoile bi hadsa te manu jokhom pa aro mot hua laga khobor toh nai. Tuensang Fire Service aro Assam Rifles khan thik homoi te hadsa hua jaga te punchi kena jui mutai dibole parishe aro pheli kena jabole thaka toh rukhai dishe. Ahibi ground report sai sabo. 10:20 te moi khobor paise ghor pora. Etu jui lagise koi kene. Moi laga kapra laga dukan thakise de. Moi tu kam se kam 15 lakhs laga moi laga saman dukan te thakise. Aru moi readymade laga kapra bikai. Moi laga naam ase Kolon naam ase. Aru moi laga malik laga naam ase Ibo Chang. Tai laga malik ase moi laga to. Hoile bishi bhag jolaise de. Aru etu family khan sob manu upor te thakisile. Tai khan bi eneka koise, jui lagise koi kene manu bi huni kene ahi kene saman bi ulabole bi para nai. Sob jolai jai jaise. Aru keneka kobo, etu pora mon dukh kora bi na, kobole bi napare de boini. Aman bi na bishi dukh pai kene ase. Etu pora bazar upor laga tu family khan bi thakise, etu sob thaki, kam se kam 11 ta cylinder phatise de. Tate 11 ta cylinder phatise, kam se kam dukan tu 40 upor lagai thakise. Aru house thaka tu kam se kam 40 nishina hobo. Sob milai kene 80 nishina thaki ase de house khan tu. House, dukan sob milai kene 80 nishina hobo. Etu khan sob jolai thakise. Kam se kam manu laga sob milai kene 2 crores upor lagai saman. Store bi thakise, galamal laga store thakise, kapra laga store thakise, galamal laga dukan bi thakise, kapra laga bi dukan bi thakise, sob thakisile. Etu sob jolai kene pasate etia tok dikhi ase apni khan tu jai kene jai ase. Hoile bi etu keneka kobo, etu kobole bi napare. Manu la sob mon hara hoi kene jai jaise de. Aru keneka kobo, iman tok moi koi kene sob ke prarthana kuribole moi request janai ase all Naga. Moi laga naam Sakir ase, aru moi laga etu dukan thakise. Saman tu olop bi ulabole parise, 8 lakh plus saman thakise dukan te. Sob joli jaise. Jui yate ahi kena dangor hoi jaise, etu cylinder blast hoi kena. Etu pura control kuribole para nai. Dukan thakise. Moi kukai laga duita dukan, yate ekta thakise, yate ekta thakise, second hand aru first hand mix thakise. Etu 10 lakh, mane saman 10 lakh par hoina something hobo. Duita dukan thakise, hoile bi eku kiba saman eku ba ulabole para nai, eneka ase. Moi laga naam M Rahman ase. Moi to yate second hand dukan thakise moi laga. To kali rati 9 around 10 majote enakate jui laga. To moi ghor high school bite ase. To pat ahi ahi kina paise up store khan sob joli ase. To nijor dukan te bi upor te chouka thakise manu laga. To cylinder khan thakise, tura boi pora saman ulabole para nai. Olop solop ulaise blanket khan to. Aro alag kapra khan sob joli jaise. Fire brigade bi thakise, ahi kina jui to bon korise. Saman to besi loss hoise. Ei 2,30,000 enaka hobo. To moi laga naam to Samir ase na. To kali rati enaka 10 enaka time te ghor te moi ene bhat khai kena bohi thakise. To achanok yate manu halla kori thakise. Halla kori kena to ghor pora bahut dauri kena aise. Ahi kena dekhise, o phale moikhan ghor phale etu besi distance kori kena etu ekta chouka phale to jui ulaise. Jui ulai kena last te ahi kena dekhise etu jui besi dangor ulaise. To olop pasote fire brigade khan aise, ahi kena to aru to eko koribo para nai. Sob jolise. Jola pasote fire khan aste aste. Moi laga kapra dukan ase, moi laga bi sob jolise. Joli kena khotom hoise. Main to ama khan to na, ghor te jaise to ghumai thaka. To kunba para phone korise na, bazar te jui lagise koi kena. To etu time te to, poncha time te to ama khan osor phale ponchise, etu para besi ki ki ulabole bi iman digdar hoi jaise. Aro main to moi laga to hotel hi thakise, moi laga naam to Alauddin hi ase, jani ase. Hoile bi kopal te thakise, ki kobo, kobole bi eku nai. Huru huru olop solop to ula to ulaise, hoile main to property to khotom to. Asol bua jagai haraise. Etia keneka koribo etu kobole bi napara ase. Sabo keneka last to ki hobo. Etu Isor laga bhabna te keneka hobo, etu hoi jabo. Tate aro ki kobole bi nai. Kopal te ki thakise etu hoi jaise. Etu hisab te aro ki kobo na. Property to moi bi bhal para kobole naparibo. Main bua jagai harai jaise, tate aro ki kobo. Etia keneka koribo etu ami bi nijor eku kobole sense te nai eneka hobo. Moi laga naam to Imli ase. Ami Bazar A Ward, Tuensang Town laga chairman ase. Kali rati achanak enika incident hoise. Around 10 PM. Sob manu bhat sat khai kena bisna te homa laga time te achanak pra jui dangor ulaise. All of a sudden, rati te sob manu ghor te bohi thaka time te ula pra jui dangor ula to ekdam hawa mara pra within a short period of time etu ghor to dangor juli jaise. Ekdam Tuensang town laga main hub bazar te bishi bhag julise ghor, dukan bishi julise, around 15 shops julise. Hoile bi household enika nokobo, hoile many families, nearly 50 families rendered homeless hoi jaise. Etu opor te godown 10ta nishina ase, market area hoa pra dukandar khan la godown thakise, iman nishina julise. Etia tak detail to kobo napare hoile bi, along with cash money, properties worth many lakhs kali rati khotom hoise. Etu opor te ama khan Tuensang Fire Service, Assam Rifles ahi kena rat bhor nohomai kena morning ujala hua tak jui thamai boi thakise. Takhan ke bi khushi pai ase. Etu opor te public khan, osor te thaka khan ahi kena dusra jaga te jui lagibo nidibole bishi modot kurise. Muslim masjid community pra pani takhan laga masjid pra free supply kuri kena public khan etu pra modot kuri kena kobo gole dangor area bachaise. Town te etu nishina bazar area te jui bahar te jabo nidia to public modot pra bi ase. Department alag alag pra ami koi aha nishina enika kali rati happen hoi kena ase. Etia tak tole, aji morning khobor loa tak tole manu chokomba mura laga khobor eku nai. Property hi bishi jaise. Hoi, chutu mutu, ghor bithor te, nohole bi compound te pali thaka janwar khan, kuta nishina, murgi khan nishina to iman tak bi bachabole para nai. Eneka situation hoise rati te hoa pra. Ami ene jaga dekhai dibo. Jui to etu area pra olaise. Etu building thaka pra ghor ke age te jabo para nai. Eneka hoi kena hawa to iphane mara pra etu khorai ja to pura juli jaise. Etu rasta niche te bi jabo thakise hoile bi koa nishina public modot kura pra, fire brigade, Assam Rifle khan pra ani kena modot kura pra bachabo pari kena ase.